Студиятлы чолӧм! Талун миян выль петас «Сёрни уджтаслӧн». Талун миян студияын Сергей Феденёв, миян студияын! Чолӧм ставыслы! Ми ӧні Спас-Поробын, тайӧ Прилузский район. Сергей, тэ тані олан или локывлан? Ме ола Абъячой сиктын. Воим татчӧ, талун миян праздник, Луздорса гаж. Ме талун ворси перасӧ. Вот, и ӧні лоас концерт, кӧні лоа просто ведущӧйӧн. Ведущӧй — тайӧ тэнад основной удж? Абу. Ме уджала школаын, ме велӧдысь, история, обществознание. Велӧда Абъячойса шӧр школаын. И ещӧ ме сэн жӧ тренер по тхэквондо, и миян эм сэн военно-патриотический клуб «Рубеж». Вот, кӧн ме тоже вот уджала. Сійӧ основной специальность, сійӧ велӧдысь меным. И тренер. Историятӧ мый велӧдан, кутшӧм тэнад медся радейтана тема? Но, конечно, и аслас историяыс, история России, но дзик, конечно, радейта важся историяыс, античность, Египет, Рим, Греция, сійӧ быттьӧ историяыс мем сьӧлӧм дінас ёнджык. Тэ кӧсйин лоны велӧдысьӧн, мыйла тэ мунін школаӧ уджавны? Сійӧ жӧ сьӧкыд удж. Ну, сьӧкыд удж, да. Велӧдчи Сыктывкарскӧй университетын государственнӧй история факультет вылын, сэсся ветлі армияӧ, и армия бӧрын ковмис воны гортӧ, мамыслы отсасьны. И как раз вӧлі удж школаын, и кольччи, и быттьӧ век на уджала. 15 во нин примерно уджала школаын. Кутшӧм тэнад хоббияс эм? Ну, основной хобби сійӧ, конечно же, менам, ну, ме кор Сыктывкарскӧй государственнӧй университетын велӧдчи, сэн мӧді занимайтчыны тхэквондо секцияын. Вот сійӧ менам век на, ме сійӧн занимайтча. Вот. Сэсся сідзжӧ любита ветлыны вӧрӧ, вуграсьны и просто овны и уджавны сиктын. А кыдзи тэ шойччан сэні? Вӧрас? Ну, вообще, Абъячойын. Абъячойын, или миян кытчӧкӧ ветлӧдлан шойччыны? Ну, миян ёна уна мероприятиеяс. Разные творческие, спортивные мероприятиеяс. Менам горт дінын, пожалуйста, и ты, и ю, луз ю, и ми семьяӧн, менам гӧтыр, нывка, 6 во, и ми любитам ветлыны даже луз сайӧ, тӧвнас луз сайӧ ветлам, гуляйтам. Вот сідзи кыдзкӧ и деревняын и шойччам. Кымын тэныд ӧні арӧс? 36. Тэныд 36, да? А вот мый тэ аслад олӧмад гӧгӧрвоин тайӧ кад кежлас? Тайӧ кад кежлас ме гӧгӧрвои, мый колӧ овны аслас сиктас, кӧн ме чужлі, кӧн ме быдми, кӧн менам бать-мам, дедуяс. Вот, и кор ме вои как раз армия бӧрын, ёна мӧвпалі, и корисны быттьӧ и карас уджавны, и мӧдлаын, но ме мӧвпалі, если кӧ ставӧн мунасны, то коді кольчас сиктын, коді мӧдас уджавны, и став том мортыс мунӧ, и коді мыйкӧ тані мӧдас вӧчны бурсӧ. Ме кольччи, и быттьӧ артмӧ мыйкӧ, быттьӧ уджалам, вӧчам бурсӧ, и челядьлы кажитчӧ, мем аслым кажитчӧ, и гӧтырыс тоже кольччис. Поэтому ме думайта, вот, кӧн тэ рӧдитчин, тэ сэтӧн должен кольччыны и мыйкӧ аслад бӧрын кольны тайӧ му вылас. Ме сідзи пока мӧвпала, ме ог тӧд. И мем ставыс кажитчӧ. Мый тэ колян ас бӧрсьыд? Аслад бӧрсьыд коля бур памятьсӧ, бур поступкесӧ. Ме велӧда челядьсӧ, сета налы став бурсӧ, мый менам эм. Вот, мед найӧ радейтісны коми мусӧ. И висьтала, да, наверно, 10 мортысь, может быть, унджыкыс мунасны, но если кӧ кык мортыс кольччасны тані и аслас сиктын, сійӧ зэв лоас бур, и, значит, и сиктыс мӧдас век овны. И деревняяс, уна деревняяс тупйысьӧны, конечно же, но пока вот быттьӧ миян сиктыс кутчысьӧ, и пока эм том йӧз, менам уна другъяс то аддзылін, да, том йӧз, найӧ ставӧн кольччӧны, уджалӧны, мыйкӧ вӧчӧны, став творческӧйяс, коді гитара вылын ворсӧ, коді, пожалуйста, культураын уджалӧны. Мыйкӧ вӧчам, мед том йӧзыс эз мунны татысь, а кольччисны. кольччисны и мыччыдлісны, мый тан тоже позьӧ овны. И тан тоже, пожалуйста, интереснӧ, кӧсъян сійӧ вӧч, кӧсъян мӧд, кӧсъян, пожалуйста, ветлыны кытчӧкӧ шойччыны, пожалуйста, ветлыны, сэсся горт дінад воин, мем кажитчӧ, мый сійӧ бур. Кыдзкӧ сідз. Но тэ тӧдан, ме олі мӧд карын уна во. И зато, но тэнад, кыдз рочӧн шуа, повышается насмотренность, тэ босьтан мӧд опыт, сэсся сійӧ опытсӧ верман уже вайны аслад, например, карӧ. Да, ме жӧ ещӧ как раз уджала театрын, и миян сідзи артмис, кор ми, допустим, миян народный театр знаменитый имени Евгения Дмитриевича Горчакова, ми ветлім, пожалуйста, и Питера, и Москва, и миян, допустим, абъячойский уровень, но сійӧ российский уровень, и ми сідзи босьтім медводдза местаяссӧ. И тэ кор воан, допустим, сійӧ жӧ Москва или Питера, и кор тэ мыччӧдлан ассьыс талантсӧ, и кор тэ ещӧ босьтан медводдза местасӧ, вот сійӧ сьӧлӧм вылас ёна бур. То есть, кодӧн тэ сэні ворсан? А разнӧй рольясыс, последний рольыс вообще вӧліс интереснӧй, тэ жӧ менӧ жӧ эн тӧдмав. Ну, ме жӧ актёр, тэ менӧ эн тӧдмав. А ме сэн ворси подростоксӧ. А ме жӧ сэки вӧліс нин 30 арӧс нин вӧліс, и жюриыс тоже на интересует, а мый, кыдзи сідзи ті ворсінныд подростоксӧ, и тіян артмис. Хотя чужан балыс мӧдыс мӧд. Ворсим, интересный спектакль. А кыдзи тэнад артмис ворсны подростокӧс? Ставсӧ через себя. Асьсӧ вспомниті, кор вӧлі ичӧтнас. Через себя ставсӧ принесите и кыдзкӧ сідзи артмис. Ме ог тӧд, сійӧ пытшкӧсас мыйкӧ. Эм сэтшӧмыс. Вот, ворсим сэтшӧм спектакльыс. Бура воспринимайтӧны деревенскӧй спектакльяс, но а сэки спектакльыс, кор ми вӧлім медводдзаӧн, сійӧ вӧліс ёна серьёзнӧй спектакль. По Чингизу Айтматову спектакль вӧліс, вот, «Пегий пёс, крадущийся краем моря». И вот кыдзкӧ сідзи артмис, да, вот ворси подростоксӧ, и жюриыс поверил, поверили в меня. Круто, тэ ещӧ театрын артмӧ, да, ворслылан? Ну да, сійӧ вӧсна, театр вӧсна ме и тані эм. Ме как раз армия бӧрын ещӧ сэтчӧ пыри быттьӧ. Но сэн месяц, наверно, вӧліс. Армия бӧрын вои, а менӧ виччысисны, быттьӧ ме налы кажитчи, и вот до сих пор ме сэн. И через театр вот татчӧ попал культураӧ, и вот уджала тан. Но сійӧ не основная работа культура, сійӧ как бы второстепенная уджалӧм, но сэн тоже бур, и йӧзыс бур, и уджавны интереснӧ тан. Мый тэныд радейтчӧм, сійӧ кыдзи? Мый сійӧ радейтчӧмыс? Но медводдза местаын, конечно же, менам семья, аслас семья, рӧдвужыс. Ну и, наверно, сэсся мунӧ аслас Коми му, код вылын ме ола, и кӧсъя овны, и кӧсъя, мед Республика Коми пыр вӧліс медводдзаӧн, пыр вӧліс, пыр мыйкӧ вермис вӧчны, и мед йӧзыс, ну, колисны тані и уджалісны. Вот, наверно, мый сійӧ менам радейтчӧмыс. Но ме, допустим, тая Луздор районсянь ме нин некытчӧ ог мун. Ме нин корни нин пустил, и ме сійӧ радейта, ме некытчӧ ог мун. Вот ме сійӧ и радейта. Вот менам сійӧ радейтчӧмыс. А тэ кытчӧкӧ ветлӧдлан путешествуйтны-тӧ? Ну да, ми ещӧ, ну, занимайтчам туризмом. Ми ветлӧдам и Уральскӧй гораясын, вот ветлім Карелия, колян воын тоже кажитчис. Ну а сідзи семьяӧн вот ветлім Питерӧ, культурный отдых вӧліс. Ставсӧ, ме как историк тоже интереснӧ вӧліс ставсӧ видзӧдны. А за граница пока эг ветлывлы, но вот быттьӧ кӧсъя всё-таки ветлыны, так как ме радейта античность, то на первом месте Греция и Италия. Вот сэтчӧ бы кӧсйи ветлыны, именно видзӧдлыны сійӧ античнӧй культурасӧ. Вот сійӧ как будто пока мечтах у меня. Мый йылысь ещӧ мечтайтан? А мый ещӧ, менам ставыс эм, мый мечтайтнысӧ. Ставыс эм. Но ветлывлі сэтчӧ, на ещӧ ӧти мечта, всё-таки миян Андрей Алексеевич, миян глава, зэв бур морт. Бур лун. Да, вот. Приветствую. Не, не, делай это. А, фотографию. Тебе фотографию, да? Да, конечно. Мы у нас просто интервью, мы тебе ещё фотографию сделаем. Видишь, как классно. Давай. Да, иду, иду. Сейчас. Давай, я тебя по Коми-Гор покажу. Подожди, я как-то это, как-то приятно. Присядьте ко мне или я к вам. Ну, я сижу, да. Ну, давайте. Всё, ну, давай. Возьмите меня под руку, что ли, вот так. Вот у нас такой глава, видите? Ко всем внимание. Вне зависимости от пола, возраста. Вот. И для чего они сюда приехали. Всё. Красивая женщина. Да. Вот видишь, не зря приехала. Это Спаспоруб. Здесь мечты сбываются. Это глава сельского поселения Объячево. Ты не понял, меня поцеловал сам глава Объячева. А, глава Объячева. Это люди, 150 тысяч мынтӧны, мед сійӧ окыштіс. Да, 160. Кутшӧм тэ настоящий? Вот меным настоящий. Сійӧ кутшӧм? Ну вот сійӧ простӧй. Верма шутитны, верма, пожалуйста, главу, верма главу Республики Коми пуксьӧдны, мен без разницы. Давай. Кодӧс пуксьӧдны. Владимир Викторович занят. Вот, настоящий ӧні. А сэн вӧліс образ, воиныд менам дінӧ, ми тіянмыд баитчи. Вот, ме, конечно, тӧдмалі, коді ті. А ті менӧ сэн. Вот. Хороший грим. Залог успеха. Старость. Старость. Олыштан, тан. Сэтшӧм жӧ лоан. Но тэ эз он. Тэ черника сёян. Век томӧн лоан. Всё дело только в чернике. Всё дело в чернике. Да. Тэ тадзи жӧ мавтӧдны. И вообще мича лоас. Тэ уштан алкоголь? По идее, если кӧ даже историясӧ, да, велӧдны, то пыр вӧліс сійӧ, мый юӧкталісны, да, алкогольсӧ, юанторсӧ. Но вот кыдзи мем бабуыс висьтавліс, допустим, даже до войны ставыс вӧліс меру, и, допустим, если кӧ код морт пройдитіс улича, ну, улицаӧн, да, то, ну, сійӧ вӧліс позор, если кӧ сійӧ вот тадзи муніс. А ме думайта, что неуна позьӧ, именно, наверное, как мортыс, код олӧ сиктын, уджалӧм бӧрын. Уджалӧм бӧрын, пожалуйста, уджалісны лунтыр, кык лунтыр, смотря кутшӧм удж. И, допустим, кор сёйӧны йӧзыс, то неуна быттьӧ для аппетита сійӧ колыштӧ. Но ставыс меру. То есть тэ быдлун, да? Быдлун уджалан, быдлун. Ме быдлун ужинайта, да. Но не быдлун уджала. Сымында мый юны. Кстати, глава мунӧ, видишь, ме кутшӧм глава сійӧ, ставсӧ кыскалӧ ачыд. Тэ глава Спаспоруба или? Глава Объячева. Объячева. Глава Объячева. Молодец. Вот, сійӧ бывший МЧСник. Бура уджалӧ. Сійӧ хозяйственник. Сійӧ хозяйственник, сійӧ документъясӧн оз занимайтчы, сійӧ вот, если кӧ колӧ вӧчны, сійӧ вӧчӧ. Всё. А, плюс сійӧ уджаліс МЧС-ын, сылӧн быдлаын связь эм. Мый колӧ, ставсӧ вӧчӧ. Вот мый колӧ. И, допустим, деньгаыс эм я абу, мортыслы шуисны, сійӧ босьтіс и вӧчӧ. Ачыс даже босьтӧ инструмент, бензопила, шуруповёрт и вӧчӧ. Вот сэтшӧм хозяйственнӧй главаяс и должен лоны. А не демагогъяс, а не бюрократъяс, коді бумагаясӧн занимайтчӧны. Вот, пожалуйста, морт. Без высшего образования, но ставсӧ вӧчӧ. Ставсӧ понимайтӧ, мый колӧ вӧчны. Тэ спортнад быдлун, артмӧ, занимайтчан? А, сиктас даже быд луныс, даже если кӧ тэ он занимайтчы спортӧн, сійӧ всё равно эм нагрузкаыс. Тоже толун, пожалуйста, ме заливайтчи фундамент ачым под террасу. Ну, менам эм керка, ме строиті керка ачым, тоже от фундамента до крыши. Ставсӧ кыдзкӧ мыйкӧ велӧдчим. Кымын султіс строитны керка Объячевоын? Суммаыс. Ну, участокыс, допустим, сійӧ вӧліс нин. Бать-мамъяслӧн участок вӧліс. Вӧрсӧ миянлы сетӧны строитчыны. Но всё равно аслыс ремонтыс и пытшкӧсас код ремонтыс мунӧ. Но миллионыс мунӧ унджыкыс. Мунӧ, ещӧ колӧ строитчыны, ещӧ и пывсян колӧ строитны и так далее. Но не жӧникӧн. Асьным вӧчам, асьным велӧдчам. Допустим, ме тоже отоплениесӧ эг куж, кыдзи сійӧ отоплениесӧ вӧчны. Пожалуйста, видзӧдлі сэн, кыдзкӧ артмис вроде. Тӧвнас шоныд. Некод оз жалуйтчы. Клёво. Вот. Строитім, аттім. Но менам став другъясыс сэтшӧмӧсь. Ме даже ветлі, вот как раз Питерӧ ветлі, и миян вӧлісны йӧзыс с Крыма. И найӧ оз веритны, ми вот, ми кутшӧмкӧ грездысь воим Питерӧ, и мый быдыслӧн аслас керка, и ставӧн, коді вот сэн вӧлісны, керкасӧ ставсӧ асьныс строитісны. Найӧ оз понимайтны, кыдзи сійӧ, ну, керкасӧ вӧчны. Кыдзи, ну, налӧн сэн бригада, сэн деньга мынтысьны, налы кыпӧдӧны керка. Ми как будто тадзи соберитчам, ӧта-мӧдсӧ чукӧртам, и всё, и сідзи строитім. Найӧ сійӧ оз понимайтны, кыдзи сійӧ асьным, типа, вӧчӧ. Кыдзи сійӧ, сійӧ жӧ, типа, жугалас, усяс, трещина лоас. Керкаыс лоӧ. Кыдз батьяс, мамъяс, дедуяс уджалісны, пожалуйста, сідзи нежӧникӧн. Велӧдчан мыйкӧ, вӧчан, и ставыс артмас. Ен да буръяс, кыдзи шуысь. Тэ сьылан? Сьыла, конечно, вӧвлӧ. Но миян став другыс, ну, другыс гитаристъяс то вӧлісны. Ачыд видзӧдін, да, и под гитару сьылам. Концертъяс вылын быттьӧ ог сьыв, потому что сэн быттьӧ бурджыка сьылӧны. А сідзи компанияас, да, сьылыштам. Кутшӧм сьыланкывъяс сьылан? Но под гитару став сьыланкывъяссӧ, эм и деревенскӧй песняясыс. Часто сідзи чукӧртчыланныд да сьыланныд? Водзджык, конечно, чайтшыджык вӧлім, а ӧні вӧлі, но редко. Но редко сійӧ кыдзи? Ну, допустим, раз, может, в месяц. Ну, нормально, раз в месяц. Ну да, но важӧныслӧн, ну, быд неделя, но сэки томъяс, ну, конечно, чукӧртчылім, вот, и общежитиеын кор олім. Ме КГПИ ветлі общежитие, КГПИ-ыс менам дінӧ СГУ-ас, вот, сідзи. Кыдзи тэнӧ воспитывайтісны мам-батьыд? Бура. Но кутшӧм принципы воспитания вӧліны? Видзӧдны найӧс вылӧ, велӧдчыны, кыдзи найӧ олӧны, уджавны, не бӧрдыны. И мый бы, допустим, эз вӧвлы тэнад олӧмын, пыр колӧ мунны водзӧ. Ещӧ велӧдісны пыр и бабуыс, мый колӧ именно радейтны вӧр-васӧ. Вӧр-васӧ. И ме, допустим, кор ю дінас муна или вӧрӧ, ме пыр инда кампет, ну или няньтор, кӧть вӧрлы, кӧть валы, ме пыр. Менам вот сэтшӧм отношениеыс, ме, допустим, ваыс сійӧ тоже живӧй, вӧрыс тоже. И вот ме сідзи велӧдчи, и менам даже нывкаыс, 6 арӧса, сійӧ, ми, допустим, мунам ю дорын, и сійӧ, допустим, бумажкасӧ аддзис или кутшӧмкӧ бутылка, сійӧ ачыс босьтас, пакетӧ уберитас, и ещӧ виччас сійӧ йӧз вылӧ, вроде взрослӧй йӧз, а мый найӧ вӧчӧны. Ме кӧсъя тэнсьыд ӧтик ещӧ юалӧм сетны. Буквально пара. Ну, давай. Тэ шуин, мый тэнӧ, типа, воспитывайтісны, мый не бӧрдны. Ну да. Но меным кажитчӧ, мый у слёз нет пола. Мый позьӧ быдӧнлы бӧрдны, мужиклы и нывбабалы. Позьӧ, конечно, позьӧ, но важӧн ведь сэтшӧм олӧмыс вӧліс, мый не сы мында уна бӧрдісны. А если бӧрдісны, то кутшӧмкӧ действительно ыджыд проблема вӧснас, а не кыдзи ӧні быд ногыс. И вот кор челядьыс, допустим, урокъяс вылын жалуйтчӧны, ме, пожалуйста, аслам бабу йылысь история висьтала, ну давайте, бӧрдыштӧ. А сэсся ме бабуыслы висьтала, мый тэ бӧрдан. Кыдзи найӧ олӧмсӧ олісны и кыдзи ті. И мый тіянлы таво оз тырмы. Обесценивание чувств. Кутшӧм обесценивание чувств? Ну, найӧ бӧрдӧны, потому что найӧ, ну, типа. Бӧрдӧмыс ведь разнӧй вӧвлӧ. Эм бӧрдӧмыс, да, действительно, мый мортыслы омӧль, а эм бӧрдӧмыс уже просто. Ну, просто. Мый налӧн ставыс нин олӧмас эм, и быдлаын, ме ог тӧд, кутшӧмкӧ ичӧт проблема, и найӧ мӧдӧны бӧрдыны. И мыйла историясӧ мыйла велӧдӧны? Проживание. Мыйла велӧдӧны историясӧ? Миянӧс эз велӧдны проживать эмоции. Налӧн тоже ведь вӧлісны эмоцияс. Просто важ йӧзыс эз мыччыдлыны. Вот тадзи. Кыдзи ӧні. Ставсӧ на показ, пожалуйста, и телефон, и мый тэ сёян, и кыдзи тэ чуть ли не туалетӧ ветлӧдан. Ставсӧ колӧ мыччыдлыны. Зачем? Это твоё внутреннее переживание. И тэ сійӧ верман, пожалуйста, мыччыдлыны аслас самӧй роднӧй мортыслы. Но меным кажитчӧ, мый тэ петкӧдлан, мый тэ сёян или кытчӧ ветлӧдлан, сійӧ не одно и то же с внутренними переживаниями. Ну хорошо, внутренние переживания тоже мыччыдлыны, но сійӧ, понимаешь, коркӧ вӧлӧ, мый мыччыдлыны, но сійӧ абу проблема. Сійӧ не проблема. Сійӧ историяыс мый вӧсна. Тэ велӧдан историясӧ, видзӧдан, кыдзи йӧзыс олісны, мыйла сідзи олісны, и мый найӧ кӧсйисны миянлы висьтавны. И ми мый сейчас должны ставсӧ сійӧ вунӧдны, да, и кытчӧкӧ мунны мӧд ногӧн. Конечно, да, сэтшӧм времяас, мый ставыс быттьӧ эм, да, и деньгаыс, и войнаыс быттьӧ абу. Но самое главное, не стремиться именно, допустим, сійӧ олӧмлы, а лоны вынаӧн. Мед тэнад выныс вӧлі стержень. И сэки и нацияыс лоас вына. И, пожалуйста, тэ став проблемаяссӧ просто, тайӧ абу проблема. Просто босьтан сійӧс, вӧчан и мунан дальше. Найӧ сідзи олісны. Налӧн эз вӧв времяыс бӧрднысӧ. Вӧліс сэн промежуток ночью. Бӧрдыштны, а аски асывнас чеччыны и мунны водзӧ, да, сідзи олісны найӧ. Мед ми олім. И миян должны ставсӧ вунӧдны, и вот тадзи быд, ме ог тӧд, Он работает! Алексей, иди ко мне, поработай со мной. Сейчас иду. Вот тайӧ тоже обесценивание. Вот сійӧ ӧні прӧйдитіс. Сійӧ просто оз тӧд. И шуӧ, ну какая это работа? Сійӧ просто оз тӧд. Если кӧ сійӧ бы да пукалыштін, сійӧ бы эз сідзи бы баит. И сійӧ просто вӧлі шутка. Тэ жӧ паспорумын. Забудь, всему тебя учили до этого. Здесь уже другие законы. Здесь вам звукорежиссёр и папа, и мама. И, судя по бороде, батюшка. Святой человек. Давай поналам, дедушка, расстреляйтасны. Без чувств и без сожаления. А ме ог кӧсйы этот водный борщевик увтас. Мыйла? Борщевик увтас тэ мый кӧсъян ли мый куйлыныс? Например, ог. Эн сотчыл, тіян пипец уна борщевикыд тані. Ме этот в детстве сотчылі, да. Тоже ытшкылі. Эг жӧ тӧд. Сотчылі ёна, став киыс и чужан бан вылӧ тоже вӧліс. Ну, нормальнӧй. Тайӧ бӧрын менӧ нем нин оз нин босьт. Пенделюшка. Прилузский терминатор. Ну, у нас все такие. Ставыс сэтшӧмӧсь, да. Мый тэ кӧсъян висьтавны миян зрительяслы? Но кыдзи пыр шуӧны, кузь нэм да бур шуд, дзоньвидзалун, кыпыдлун. Олӧ, олӧ аслад му вылын. И мыйкӧ бы эз омӧльтор вӧв тіян олӧмыд, пыр мунӧ водзӧ. И ставыс лоас бур, кыдзи миян велӧдісны дедуяс, бабуяс. А тіянлы висьталам зэв ыджыд аттьӧ, зэв ыджыд аттьӧ тіянлы видзӧдӧмсьыд, мый ті миянлы сьӧлӧмчикъяс пукталанныд, мый комментарийяс гижаланныд, репостъяс вӧчаланныд. Талун миян студияын вӧлі Сергей Федюнёв. Тайӧ ми проектсӧ вӧчам, Коми лов проект, миян «Сёркню» уджтас, и тайӧс миянлы отсалӧ, ми вӧчам тайӧс Президентский фонд культурных инициатив отсӧгӧн. И зэв ыджыд аттьӧ тіянлы ставныдлы. Став бурсӧ. Став бурсӧ.